يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай хьоахадергда тахан вай шийга хьашт долаш, вайна дукха дезаш долаш дола хӀамах хӀама хьоахадергда вай. Из малагӀа да, дуӀа дар хьоахадергда вай, вай шийга хьашт долаш. Вайна дукха везаш вола пайхамар хьоахавергва вай, цун уллув вай мишта хургда, цунца Дала къематдийнахьа вай вӀаши мишта тохаргда, цунах бола хьехам бергба вай. Дала йоах Къуръан тӀа: قال الله تعالى: وإذا سألك عبادي, са лаьш хьайга хоатте, йоах, عني, сох, Дала вай пайхамарга йоах из, فإني قريب, со гарга ва, аьле, дӀаала царга, йоах. Юххе ва, аьле, дӀаала. أجيب دعوة الداع, сайга кхайкача, дуӀа деш волча сага дуӀанна жоп луш ва со, إذا دعان, из сайга кхайкача, йоах. Хьал, Дала вайга бер мел хоза къахетам ба. Дала юххе ва со, йоах, оаш дехе, шо кхайке, шоана жоп лургдолаш. Дала йоах цхьаькханахьа: ادعوا ربكم, шоай Даьлага кхайкалаш, تضرعا, хьоастанна долаш кхайкалаш, хьоастанна долаш. وخفية, ӀотаӀа къайлагӀа долаш кхайкалаш. إنه, из Даьла, لا يحب المعتدين, доазон тӀехьабувлараш безаш вац. Цхьаькханахьа: وقال ربكم, вай Дала йоах: ادعوني, согара деха, أستجب لكم, шоана жоп лургда аз, йоах Дала. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, عن أبي هريرة дийца хьадис да-кх ер, Даьла раьза хилва цунна: إن الله, Дала йоах, яхаш, вай пайхамаро йоах, يقول: أنا عند ظن عبدي بي, са лай соца уйла йоллача беса цунца ва со, йоах цо. وأنا معه, цунца цхьана ва шоана со, إذا دعاني, сога из кхайкача, цунца цхьана ва со, йоах. Хьал вай чӀоагӀале мел йоаккхе, вай сая даргдоацаш йола чӀоагӀале я-кх вай, цу Даьлага вай дӀакхайке, вай гӀо хьадехе, орц хьадехе, вайна гӀо а доагӀаргдолаш, Дала вай дуӀанна жоп лургдолаш. Цхьаькханахьа Анаса дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хезар шийна, يقول, оалаш: قال الله, Дала аьннад, аьнна: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, إنك, хьо, ما دعوتني, сога кхайка ма вац, ورجوتني, сога дог даьха ма дац. Ӏа дог даьхача, غفرت لك, аз хьона гешт деш мара. على ما كان منك, хьогара хиннача хӀаман, Ӏа даьча гӀалатлон аз гешт деш мара, ولا أبالي, цу гӀалатлонашта аз теркам ца лоацаш, аз хьона гешт деш мара, сога кхайка ма вац хьо, йоах. Цхьаькханахьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تعجزوا في الدعاء, дуӀангахь кӀал ма дислаш, فإنه, болх ба шоана, لن يهلك مع الدعاء أحد, дуӀанца цаӀ кӀалвисавац шоана, цаӀ хӀалакхиннавац шоана, яхар маӀан да цун. ЦаӀ дуӀа деш волаш хӀалакхиннавац шоана, кӀалвисац шоана из. Цхьаькханахьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: ألا أدلكم, шо тӀанийсде аз, على ما ينجيكم من عدوكم, шун моастагӀах шо кӀалхардоахаргдолча хӀаман, ويدر لكم أرزاقكم, шун рузкъа шоана тӀаухаргдолаш долча хӀаман. تدعون الله في ليلكم ونهاركم, бийсанна а, дийнахьа а Даьлага кхайкалаш. فإن الدعاء, дуӀа-м, سلاح المؤمن, иман долча сага герз да шоана из. Вай чӀоагӀале дуӀа е, дуӀа де деза вай, Даьлага кхайка деза вай. Цхьаькханахьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الدعاء, дуӀа, سلاح المؤمن, иман долча сага герз да из, وعماد الدين, дина бӀоагӀа ба из, ونور السماوات والأرض, сигаленеи лаьттанеи лир да из, яхаш, кхайкарал да пайхамаро вайга дер дуӀангахь хоттаденна. Из عن أبي هريرة дийца хьадис да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس شيء, хӀама дац шоана, أكرم على الله, Далла тӀа сий долаш ягӀа, сенал, من الدعاء, дуӀал, аьннад. Иззал сий долаш да из. Ламаз даь ваьлча, ламаз доацача хана кхыча хана чухь Даьлага Ӏа дуӀа дар, Даьлага хьо хьаставалар, иззал деза хӀама да из, беза болх ба из. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ер деррига хьадисаш, عن أبي هريرة дийца хьадисаш да-кх: من سره أن يستجيب الله له عند الشدائد, шийга хало еча, Дала шийна жоп далар дийза саг, дика хийта саг, فليكثر من الدعاء في الرخاء, паргӀато йолча хана дуӀа дар дукха долда цо, аьннад. Хье паргӀата волча хана, маьждиге вена вале, цӀагӀа вале, Ӏуйкъе гӀатта вале, дуӀа де, Даьлагара хьадеха. Хье а веха, хьай бусалба нах а беха, элчан уммат деха, дика мел дар хьадеха, Ӏа хьадехе, Даьла хьона луш ва со, йоах Дала. ЦӀаьхнахьа НуӀман бин Башир ва Ӏа дийцад-кх, رضي الله عنهما, цу шиннена а Даьла раьза хилва. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: الدعاء, дуӀа, هو العبادة, Ӏибадат да шоана, аьнна. Вай ламаза латтача хана Ӏибадат чу долга хов вайна, марха кхоабача хана Ӏибадат чу долга хов вайна, амма бакъда дуӀа деча хана Ӏибадат чу да вай. Из боккха къахетам ба. ЦӀаьхнахьа вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الدعاء, дуӀа, مخ العبادة, Ӏибадата тӀум я шоана, аьннад. ТӀум яхар геттара Ӏибадата юкъера моттиг я из, чӀоагӀа йола моттиг я из яхаш, хьабелгалдоаккх вайна масалца из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: سلوا الله, Даьлагара дехалаш, من فضله, цу Даьла камаьршлонах. فإن الله, лакха вола Даьла-м, يحب, дезаш ва шоана, أن يسأل, шийгара дехар. وأفضل العبادات, Ӏибадатах дезагӀдар, انتظار الفرج, моллагӀа йолаш йола хало дӀаяларга хьежа-хьежаш, дуӀа деш хьо хилар да хьона, аьннад. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من فتح له منكم, шох шийна хьайийлла саг, باب الدعاء, дуӀан ниӀ хьайийлла саг, цо дуӀа дича Дала жоп луш, дуӀан ниӀ хьайийллар, فتحت له أبواب الرحمة, Дала ший къахетама наӀараш хьайийлла саг ва из. Дала царех долда вай. Элчано цӀаьхнахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الدعاء, дуӀа, ينفع مما نزل, дессачоа пайда бу цо, ومما لم ينزل, доссаш долчунна а пайда бу цо. Нагахьа санна хьога бала, сагото есса яле, из дӀа а доаккх цо, десса деце, доссаргдоацаш юха а тох цо. فعليكم عباد الله, Даьла лаьш, шоана тӀехьа да шоана яхаш, вай пайхамаро васкет ду вайга, фуд, بالدعاء, дуӀа дар да шоана, йоах. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Анаса дийца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва цунна: إن الله رحيم, Даьла къахетаме ва шоана. كريم, сий долаш ва шоана. يستحيي من عبده, ший лаьгӀа эхь хеташ ва из. أن يرفع إليه يديه, шийга ши кулг хьалаайдаь волаш волча ший лаьгӀа эхь хет цунна. ثم لا يضع فيهما خيرا, цу шин кулга чу дикадар Ӏочу ца дуллаш, из ши кулг юхадерзаде эхь хет шоана цу Далла, йоах. Хьал Даьла иштта къахетаме ва вайца. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أسرع الدعاء, дуӀах сихагӀдар, сихагӀа жоп даларгахьа дола дуӀа, إجابة, жоп даларгахьа, دعوة غائب لغائب, аьннад пайхамаро. Гаьнарчо гаьнарчоа деш дола дуӀа да шоана, аьннад. Гаьна волаш вола хьайх Ӏа хьай вешийна деш дола дуӀа, сихагӀа Дала жоп луш дола дуӀа да из. Цудухьа вай даа ду, ламаз дича ду вай, арахьа болаш бола вай кегийча наха дуӀа ду вай, Дала могаш-маьрша цӀенагӀа тохалба уж аьле, унахошта дуӀа ду вай. Иштта арахьа болаш, вайна юкъе болаш, наха тӀехьа дуӀа дар деза долга укх хьадисаша хьахайт вайна. МуӀаза Джабала воӀо дийцад, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамар хезар шийна, йоах цо, صلى الله عليه وسلم, سمع النبي رجلا, пайхамара цхьа къонах хезар, йоах. وهو يقول, яхаш. Цу къонахчо фу яхад? يا ذا الجلال والإكرام, яхад цо. يا ذا الجلال والإكرام. Сийлен, камаьршлон да волаш вола АллахӀ, яхаш, Даьла цӀераш йикъаш, Даьлага кхайкаш хиннав из къонах. Пайхамара хезар цо из оалаш: يا ذا الجلال والإكرام, аьнна. فقال, пайхамаро аьлар цунга: قد استجيب لك, Дала хьа дуӀан жоп деннад хьона, فسل, хьадеха, Ӏа дийхар хьалдолаш да хьона. Хьал иззал еза цӀераш я Даьлераш. Цу шин цӀерца дуӀа деш пайхамаро аьлча кхоачам бий вай: يا ذا الجلال والإكرام, аьнна, цо из аларах пайхамаро йоах цу сагага: Дала хьа дуӀан жоп деннад хьона. Хьадеха, Ӏа дийхар Дала лургда хьона. Элчано цӀаькханахьа йоах, عن أبي هريرة дийцад-кх ер: ثلاث دعوات مستجابة, аьннад пайхамаро. Кхо дуӀа да шоана Дала жоп луш. لا شك فيهن, цунгахь шеко яц шоана. МалагӀа да? دعوة الوالد, дас-нанас дезалхочоа деш дола дуӀа да шоана. Дезалхочоа диканца дуӀа де, Даьлагара веха из. ШоллагӀдар: دعوة المظلوم, наха шийна зулам деш саго Даьлагара дийхача, Дала цунна жоп лу шоана, йоах. КхоалагӀдар: دعوة المسافر, наькъа водаш вола саго ши кулг хьалаьца дуӀа дича, Дала цун дуӀан жоп лу шоана, йоах. Иштта Даьлага дехар вай, вай дегӀамаш вай хьацӀендар. Иштта Даьлага дехарах дакъах цхьа дакъа да-кх Ӏа хьайна гешт дар дехар. Наха дехар ма дий, амма бакъда Ӏа хьайна дехар да, хье Даьлагара вехар. Мишта? أستغفر الله аларца. Вай тоба кердадоаккх вай. Иштта тоба кердадахарца, Даьлагара хьай къиношта гешт дар дехарца. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن للقلوب, дегашта, йоах пайхамаро, صدأ, мукх я шоана, дегаш мукх дут шоана. كصدإ النحاس, да цӀаста мукх дизарах тара дегаш мукх дут шоана. وجلاؤها, из мукх тӀера Ӏойоаккхаш дола, из шун дегаш хьацӀендеш дола хӀама, الاستغفار, оаш Даьлага أستغفر الله яхаш, гешт дар дехар да шоана, йоах. Цудухьа вошта а деха. أستغفر الله, Ӏуйранна хьай вирд даьлча, хьай болх йисте баьлча, أستغفر الله 100 ала, 200 ала. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Дала хьа мел дайтача дийнахьа 70-ца тоба дора цо, أستغفر الله оалар цо, аьнна доагӀа. Соввалар из дехар дика да вайна из. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, вай пайхамаро йоах: من لزم الاستغفار, Даьлагара гешт дар дехар шийна лазим даь саг, тӀаийца саг, جعل الله له, цунна, من كل هم فرجا, масса йолаш йолча саготонах Дала кӀалхарвоаккх из. Хулий сагото ена саг, хало йолаш, أستغفر الله яхар цо дукха дойя, цу саготонах кӀалхарвоаккх из, аьннад. ومن كل ضيق, масса йолча готтонах, مخرجا, кӀалхарвала моттиг ергья цунна. ورزقه, Дала рузкъа лургда цунна, من حيث لا يحتسب, цунна ца моттача оагӀорахьа. Элчано цӀаькханахьа йоах: من أحب أن تسره صحيفته, ший тептар цӀена хилар дийза саг. ХӀана аьлча вай массаварг ва-кх кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа хьай тептар хьада аьлча малейкаша, цу тептара тӀара хӀама цӀена хилар дезаш вай массаварг ва-кх. Из тептар цӀена хилар дийза саг, فليكثر فيها من الاستغفار, Даьлагара гешт дар дехар дукха долда цо, аьннад. أستغفر الله дукха яхалда цо. Цу أستغفر الله дукха яхаш хуле, тептар цӀена долаш хургда цунна къематдийнахьа. ЦӀаькханахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: طوبى, Дала даькъала ваьв-кх, даькъала хиннав-кх яха маӀан да-кх цун, لمن وجد في صحيفته, ший тептара тӀара, استغفارا كثيرا, дукха أستغفر الله яхаш дола дош ший тептара тӀа хьакорадаь саг Дала даькъала ваьв, йоах пайхамаро. Дала царех долда вай. الحمد لله الذي أرسل سيدنا محمدا رحمة للعالمين ورفع درجته في عليين وجعل له رفقاء من المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، إن دخول الجنة, ялсмале чувахар, مطلب كل مسلم ومسلمة, бусалба мел волаш вола маӀа сагази, бусалба мел волаш вола кхалсагои лохаш дола хӀама да ялсмале чувахар. وغاية كل مؤمن ومؤمنة, иман дилла мел волаш вола маӀа саги кхалсаги тӀехьленна чакхбоалача хана цар дог доахаш йола моттиг я-кх из. وذلك, из ялсмале чувахар, هو الفلاح المبين, белгала долаш дола даькъала хилар да из саг. قال الله تبارك وتعالى, беркате волча, веза-воккха волча вай Дала йоах: أصحاب الجنة, ялсмален асхьабаш, ялсмале гӀоргболаш бола нах, هم الفائزون, даькъала хиннараш уж ба, йоах вайга. Дала царех долда вай. وأعلى الناس, адамашта юкъе лакха йола моттиг шийга кхоачаш вар, منزلة في الجنة, ялсмален чу лакха йола моттигаш кхоачаргьяраш, الأنبياء, пайхамараш ба, والمرسلون, элчанаш ба, عليهم السلام. وأولهم, царна юкъе эггара лакха йола хьалха вар малагӀа ва? سيدنا, вай аьла хинна вола, ونبينا, вай пайхамар хинна вола Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. فإنه, из, في أعلى درجات الجنة, ялсмален чухь эггара лакха дола даржа хургдолаш ва вай пайхамар. أيها المسلمون، وصحبة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара новкъост хилар ялсмален чухь. Цу ялсмале вахарал совленна пайхамара уллув хилар цун чухь. في الجنة, ялсмален чухь, أعظم صحبة, эггара дезагӀа дола новкъостал из да, эггара дикагӀа дола доттагӀал из да. إليها, цунга, цу балхага, يسعى المجتهدون, къахьийга бола нах, цу балхага болхаш, цу балха тӀакхача гӀерташ Ӏамал еш хиннаб уж. إن من أهم أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, цу пайхамара вай уллув хургдолаш, цун новкъостий вай ялсмален чухь хургдолаш, лерхӀамегӀа дола хӀама, ومجالسته في الجنة, ялсмаленца, цунца мажлисе вай хургдолаш, лерхӀамегӀа долаш дола хӀама малагӀа да? تعزيز محبته صلى الله عليه وسلم في القلب, хьа дега чухь из пайхамар дукха везар Ӏа соцадар да хьона из. فقد أتى ثوبان, Совбан венав, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, إلى النبي, пайхамар волча вера из. فقال, аьлар цо: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, والله, Даьлах дув буъ хьона аз, аьлар цо пайхамарга, إنك, хьо, пайхамар, لأحب إلي, сона дукхагӀа везаш ма ва, من نفسي, сай дегӀал дукхагӀа хьо, пайхамар, ма веза сона, аьлар цо. وإنك, хьо, لأحب إلي, сона дукхагӀа везаш ма ва, من أهلي, сай ахӀлал, сай цӀен нахал. وأحب إلي, сона дукхагӀа везаш ма ва хьо, пайхамар, من ولدي, сай дезалал хьо дукхагӀа ма веза сона, аьлар цо. وإني, со, аьлар цо, لأكون في البيت, се цӀагӀа волча хана, فأذكرك, хьо дагавох сона. فما أصبر, сабар делуц сона, حتى آتيك, хьо волча хьаваллалца, فأنظر إليك, хьона бӀарахьежжалца сатоха ца могаш, хьо дагавехача, хьо хьоахавича хьо волча хьавоагӀа со. فإذا ذكرت موتي, се лергволга сайна дагадехача, وموتك, хьо лергволга дагадехача, عرفت, сона хов, أنك, хьо, إذا دخلت الجنة, хьо ялсмале чувахача, رفعت مع النبيين, пайхамарашца цхьана лакхерча метте, дикача метте лакхвоаккхаргва хьо. وإني, со, إذا دخلت الجنة, се ялсмале чувахача, خشيت, кхер со, аьлар цо, أن لا أراك, хьо сайна бӀарга ца гор кхер со, аьнна. فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара хӀама аьлацар цунга. حتى نزل جبريل عليه السلام, Жабраил малик дессар, بهذه الآية, укх аятаца, ер аят доссалца пайхамаро хӀама аьлацар цунга. Из малагӀа аят да? ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, والرسول, элчанна мутӀахьа хинна саг, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, йоах Дала вай пайхамарга, مع الذين, цу нахаца хургба хьона, أنعم الله عليهم, Дала шоашта тӀа ниӀмат деннача нахаца хургба уж, من النبيين, пайхамарашца цхьана хургба уж, والصديقين, бакълийначарца хургба уж, والشهداء, гӀазотах байначарца хургба уж, والصالحين, цӀена Ӏамал яьчарца хургба уж. وحسن أولئك, уж нах-м дика хиннаб хьона, رفيقا, новкъостий хиларгахьа, аьнна, Дала Къуръан аят доссадар, цу сага жоп долаш из аят дар. ومن أسباب مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара вай улув латтар, цун новкъостий хилар бакъдеш долча бахьан да-кх تحقيق أركان الإسلام, бусалба дина арканаш вай хьабакъъяр. Ламаз, марха, закат, хьажол. فمن أدى ما أوجبه, Дала шийна важиб даь хӀама дӀаденна саг, хьадаь саг, ما أوجبه الله تعالى عليه، وكان برا بوالديه, Дала важиб даьр хьа а деш, даьца-наьнаца дика хинна саг, نال مرافقة النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара новкъост хургва из, из дакъа кхоачаргда цунга, في الجنة, ялсмален чу, йоах. والصلاة, ламаз-м, من أعظم أركان الإسلام, ислама маьженех чӀоагӀа йола маьже ламаз я. فمن حافظ على فرائضها, из ламаз парз лорадаь саг, وأكثر من نوافلها, суннат ламазаш дукха даь саг, كان من رفقاء النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة, ялсмален чухь пайхамара новкъостех новкъост хургва из. فعن ربيعة بن كعب الأسلمي-чох дийцад, رضي الله عنه، قال, цо аьлар: كنت أبيت عند رسول الله, пайхамара гарга бийса йоаккхаш вар ше. فأتيته بوضوئه, ламаз эцаш дола хий хьадера аз пайхамара. فقال لي, сога аьлар пайхамаро: سل, дехалахь, аьнна. Деха, аьлар пайхамаро. فقلت, аз аьлар пайхамарга тӀаккха: أسألك, хьогара дех аз, مرافقتك في الجنة, ялсмален чухь хьа новкъост хилар дех аз, аьлар цо. فقال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: أو غير ذلك, из мара хӀама дехаций Ӏа, аьнна. Цо аьлар: أسألك أن أكون قريبا منك, хьона гарга хилар дехаш ва со, متمتعا بالنظر إليك, хьа юхьа бӀарахьежаш айса пайда эцар дехаш ва со, حتى لا أفارقك, хьох къастаргвоацаш, аьнна. قلت: هو ذاك, из да-кх аз дехар, из мара хӀама дехац аз пайхамарга, аьлар цо. قال, пайхамаро цунна кӀен дош да: فأعني, сона гӀо делахь, аьлар пайхамаро. على نفسك, хьай дегӀа тӀа гӀо делахь, мишта гӀо делахь, بكثرة السجود, сужуде дукха ахарца сона гӀо делахь, аьлар пайхамаро. Ламаза сужуде дукха ахалахь, цунца сона гӀо дергда Ӏа, хье сона юххе са новкъост хургволаш, аьнна. Дала дукха сужуде аха иман, товфикъ лолда вайна. فعن عبد الله بن عمرو воӀах дийцад, بن العاص воӀах, رضي الله عنهما، أنه سمع النبي, пайхамар хезар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, يقول, оалаш. Иштта бахьанех цхьаькха бахьан белгалдоаккхаргда вай пайхамара новкъостий хургдолаш. ألا أخبركم, шоана хабар дувц аз, аьлар пайхамаро цхьан дийнахьа, بأحبكم إلي, сайна дукхагӀа везаш вар малув дӀаала аз, аьнна. وأقربكم مني مجلسا, са мажлисе, يوم القيامة, сона юххе вагӀаргвар, са мажлисе хургвар малагӀа ва дӀаала аз шуга, аьнна. فسكت القوم, нах сайцар, нах хӀама оалаш бацар. فأعادها, пайхамаро шозза, кхозза юха аьлар из. قال القوم, наха аьлар тӀаккха: نعم, ала тхога, يا رسول الله, малагӀа ва из, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлар: أحسنكم خلقا, шох хоза гӀулакх долаш вар, из ва шоана сона гаргагӀа хургвар, са мажлисе сона юххе хургвар, аьннад пайхамаро. Дала из хоза гӀулакх вайна юкъе совдоаккхалда, дӀа а ма доаккхалда. ЦӀаькха а бахьанех бахьан да-кх пайхамара уллув вай хургдолаш къематдийнахьа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من عال ابنتين, ши йоӀ кхеяь саг, أو أختين, е ши йиша кхеяь саг, أو ثلاث أخوات, е кхо йиша кхеяь саг, حتى يبن أي يتزوجن, уж маьре баххалца, أو يموت عنهن, е шийгара байна уж дӀабохкалца. كنت, со, أنا, со, وهو, из саг, كهاتين, шин сагах тара хургва аьнна, ши пӀелг хьалхьекха, ши пӀелг санна ялсмален чу цхьаннахьа хургда тхо, аьлар пайхамаро. Ши йоӀ кхеяь маьре яхийтача, ши йиша е кхоъ яле а. Иштта من أوسع أبواب الخير, дикача наӀарах да-кх, дикача бахьанех бахьана да-кх пайхамара вай уллув оттадергдолаш цӀаьхха цхьа бахьана. Из малагӀа да? Пайхамаро йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: أنا, со, йоах пайхамаро, وكافل اليتيم, бо леладеш, бога хьожаш вола саг, бо кхоабаш вола саг, في الجنة, ялсмален чу хургва шоана, كهاتين, аьнна, ши пӀелг хьалхьекхар цо, وأشار بإصبعيه, шин пӀелгага ишар даь, е ши пӀелг санна цхьаннахьа ялсмален чу хургва шоана тхо ши саг, аьнна, пайхамаро белгалваьккхар, бой кхедеш вола саг, бога хьожаш вола саг. ЦӀаьхха йиххера цхьа бахьана хьоахадергда вай. ومن أكثر من الصلاة على النبي, пайхамара тӀехьа дукха салот доахаш вола саг, صلى الله عليه وسلم, كان رفيقه في الجنة, пайхамара новкъост хургва из ялсмален чу. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: أكثروا علي من الصلاة, сона тӀехьа салот дахар дукха делаш, في كل يوم جمعة, хӀара пӀаьраска дийнахьа. فإن صلاة أمتي, са уммата салот, تعرض علي, сона гучадоах шоана, في كل يوم الجمعة, хӀара пӀаьраска дийнахьа. فمن كان أكثرهم علي, сона тӀехьа дукхагӀа салот даьха саг, كان أقربهم, царех гаргагӀа хургвар ва шоана, مني, сона, аьннад пайхамаро, منزلة, моттигагахь, цун моттиг сона гаргагӀа хургья шоана, аьннад пайхамаро. Хьал уж деррига бахьанаш вай хьаде тарлургдола бахьанаш да уж. Дала уж бахьанаш хьаде а, Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа пайхамара новкъостий долаш ялсмале чу соца моттиг йойла вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.